Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi sadatina Alawiyyin, para habaib sè alèngghi è pasemowan molja sore arè samangkèn, sè ta' bisa abdhina nyebbhut sèttong per sèttonga. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi sahibil hajah, sahibid da'wah, sahibil farah was surur, Al-Habib Muhammad bin Badar Al-Muhdar, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah. Sè abdhina amolja'aghin para pejabat pemerintah yang hadir, otamaèpon Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon. Sè abdhina amolja'aghin sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan. Utamanya, è sore arè samangkèn kita bersama èpatapangghi sareng Allah sèttong majlis yang sangat-sangat luar biasa. Karena kita arè samangkèn mabâdâ maulid, akompol sareng katoronan-katoronan sè èmolodhin. Èngghi ka'dinto para habaib, dzurriyyatir Rasul, kaulâ ajunan malar moghâ mèlo barokana. Kaulâ ajunan malar moghâ bisa ngaollè manfaat dâri acara è sèyang arè samangkèn. Para rabu sè abdhina amolja'aghin. Bâdâ sèttong carèta dâri Sayyidina Amrin bin Sawad. Ka'dinto berdialog sareng Al-Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i bâktona ka'dinto èpapangghiyân ajellassaghin, "Ma a'tallahu nabiyyan mithla ma a'tallahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam." Ca'èpon Imam Syafi'i, tenang dulu, tenang. Paaman dulu. Dhâbuèpon Imam Syafi'i, "Mètorot pendapat dhân kaulâ, kaulâ ghi' ta' toman mangghi Allah aparèng sèttong kamoljâ'ân dâ' ka para nabbhi-nabbhi laèn, akadhiyâ Allah aparèng kamoljâ'ân dâ' ka Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Faqultu, maka Amrin ibni Sawad ka'dinto kemudian bertanya, "A'tallahu Isa ihya'al mauta." Kadhi ponapa? Allah aparèng sèttong kamoljâ'ân dâ' ka Nabbhi Isa bisa ngodi'i orèng matè. Orèng matè bisa èodi'in. Bisa èpajâgâ polè. Ka'dinto sèttong mukjizat. Napa ghi' korang dahsyat? Jâwâbhân Amrin bin Sawad. Maka kemudian Al-Imam Asy-Syafi'i menjawab, "Wa a'tallahu ta'ala Muhammadan haninal jid'i hatta sami'a sautahu." Mon ghun masalah ngodi'in orèng matè, bâdâ sè dahsyatan sè èparèngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi, ghi' bellum pernah èparèngaghi dâ' ka nabbhi-nabbhi laèn. Iyâ rèya, bâdâ batang pohon, bâdâ batang pohon kurma, nangès rung-dherrungan, asabâb kèng kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka, ca'èpon Imam Asy-Syafi'i, nèka ghi' lebbi ghântheng, ghi' lebbi hebat katèmbhâng ngodi'in orèng matè. Bhâreng ka'dinto la matè, ghi' rèng-cerrèngan. Rèng-cerrèngan, nangès, kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ carèta, dâri carèta ka'dinto. Pernah suatu ketika, cerita ini, Nabi Muhammad ka'dinto mènabi akhotbah, ka'dinto bâdâ neng sèttong mimbar. Mimbar nèka abit ampon. Sè ètempatè Rasulullah nalèkana akhotbah è Yaumal Jumu'ah. Tapè sèttong bâkto bâdâ penawaran. Mimbar ka'dinto dianggap ampon jhubâ' èghântè'èna sè mapanan, sè ghânthengan polè. Ka'dinto pas èobâin, èobâi sè mapanan. Ternyata sè mimbar sè asal ka'dinto pas wat-towatan ta' ambu sakalè. Nangès polana ta' èkennengngè polè sareng Ghustè Kanjeng Nabi, bân ka'dinto para rabu sowarana luar biasa, sangat bising didengar oleh siapa pun. Sampè' ulama, ahli sejarah ajhellassaghi, jhâ' sakèngnga ta' èpakon ambu sareng Ghustè Kanjeng Nabi, batang pohon kurma ka'dinto wat-towatan nangès sampè' arè kiamat. Allahumma sholli ala Muhammad. Saèpon min kibarit tabi'in, Asy-Syaikh Hasan Al-Basri, mon batang pohon kurma arèya la nangès rung-dherrungan ka Ghustè Kanjeng Nabi, pas è dimma bâ'na ma' pas ta' nangès sakalè kerrong ka Kanjeng Nabi? Masa' pas èpakala ka kaju? Dhu jhâ' kaju ta' andi' akal. Kaju ta' andi' ngen-bângen, kaju ta' andi' parasaan. Tapè ternyata sè ta' andi' parasaan bisa kerrong, sè andi' parasaan pas ta' bisa kerrong. Sè jâèpon Kè Sattar, salèpan è dimma rè, to? Kaulâ bân ajunan para rabu, segghut abâ' ka'dinto aromasa. Jhâ' abâ' ka'dinto ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè abâ' ka'dinto sama sekali tidak mengekspresikan bahwa abâ' ka'dinto ommatta Kanjeng Nabi sè kerrong, rep-ngarep syafa'atèpon beliau. Bhidhâ bân orang-orang terdahulu. Sè dhâri sakèng kerrongnga ka Ghustè Kanjeng Nabi sampè' adhâbu, "Lau ghaba anni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam tarfata ainin ma a'dadtu nafsi minal muslimin." Andaikan Nabi Muhammad ini tidak tampak, tidak terlihat di mataku sekejap mata saja, maka aku tidak menganggap diriku itu adalah orang Islam. Dhâri sakèng semma'na ka Ghustè Kanjeng Nabi, ma'rifata ka'dinto malolo arassa ngoladhi Kanjeng Nabi dalam setiap saat. Sakeddhep bhâi ta' ngoladhi Kanjeng Nabi, aromasa abâ'na bânnè orèng Islam. Kaulâ bân sampèyan ta' peddhâng sakalè. Ghellâ' non, maaf, saporana. Ta' langkong, ghi. Bu, Ibu. Jong, Jong, mellè pentol, kobunyain. Ini, ayo, ini, ya, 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 ayo, ayo. Bâ'ân bhâi, segini, segini, ayo. Mellè pentol, kobunyain. Berapa kènèng? Tong, dua, tello', empa', lèma', ennem, pitu. Cokop rè, cokop. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, kala'. Ayo, na', ayo. Ayo, kala'. Ayo. Sip. Sip. Sah. Wa' pentol è lowar, dhuli. Dhuli, ayo, ayo, ayo. Dhuli. Ayo. Ayo. Ayo, ayo. Halo? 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 Mellè pentol, pasang, mellè pentol. Wis. Ambu embu'en jhâ' ro'-noro'. Mellèya pentol kèya, dhi. Wis, wala berkah, wis. Ko' sossa ta' ko' abâli polè. Ya, mon temmo marèn. Sè pentèng aman ghâllu sementara. Pon, para rabu sè abdhina molja'aghi. Dan kaulâ sareng para panjhennengngan para rabu, sebenarnya è dhâlem kalakowan rè sabbhân arè, kadhâng antara bibir bân tèngka ghuli ka'dinto kadhâng salèpan ta' sesuai. Èbèrri'na conto. Maaf, ghi, ta' napa, ghi? Torè. Abâ' aromasa cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi. Abâ' ka'dinto aromasa terro semma'a ka Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè sering kali kaulâ bân ajunan ka'dinto abâs-lambâs. Abâ' ka'dinto sampè' melanggar, segghut ngalakonè kalakowan-kalakowan sè ca'èpon Kanjeng Nabi mènabi èkalako, "Laisa minna, laisa minna, laisa minna." Sering kali Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Laisa minna, bukan golonganku, bukan golonganku, bukan golonganku." Kèng bâ'-abâ'ân abâs-lambâs. Sami sareng neng hadis sahih dalam Al-Lu'lu' wal Marjan, Kanjeng Nabi ka'dinto ca'èpon, "Engko' rèya ka tang ommat padâ bân orèng lalakè' ajâgâ tungku tomang sè apoy rè manyala-nyala. Engko' neng dâ'iyâ abâ'-èbâ' tho'. Tako' bâdâ kèbân maso' ka dâlem apoy. Èbâ dâ'iyâ bi' engko'. Tako' bâdâ kèbân maso' ka dâlem apoy." Ternyata bâdâ kèbân sè ler-meller, nyeloddur, maso'. Kita begitu. Nabi Muhammad ka'dinto dalam setiap saat menjaga umatnya malè ta' maso' ka apoy naraka. Èbâ-èbâ malolo. Kèng bâdâ sè meller, nyeloddur, maso', Pak. Ya torot ton-potton dhibi'. Jhâ' la èjâgâ, pagghun. La èalang, pagghun. Aso' langsung. Betul? Bânnya', kan? Apa itu penyebabnya? Islam dia, tapi dia tidak masuk golongan orang yang beriman. Qalatil a'rabu amanna, qul lam tu'minu, walakin qulu aslamna, walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Orang Arab pedalaman bilang kepada Nabi Muhammad, "Amanna, kami beriman." Qul, katakan Muhammad, tegur mereka. Tegur mereka. "Lam tu'minu, kalian belum beriman. Walakin qulu aslamna." Tapi katakan, "Kami hanya Islam." Kenapa? "Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum." Kenapa? Karena iman masih belum masuk ke dalam relung hati kalian. Iman ghi' ta' maso' ka dâlem atèna bâ'ân. Bâ'ân jhâ' ngoca'an, "Kami beriman, tapi kami Islam." Buktinya apa? Dia Islam, tapi segghut melanggar aturan-aturan syariat Islam. Bâdâ orèng Islam sè ta' abhâjâng? Sip, jâwâbbhâ maso' akal. Mon ngoca' bâdâ, sakonè' ghâllu. Kèng mon bânnya', èngghi. Lerres? Lerres? Oke. Bânnya' mon powasa'an orèng-orèng Islam sè ta' powasa? Sip. Ghâruwa ampon ghun nyamana Islam, tapi ternyata perilakunya bukan Islam. Mangkana para rabu, al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam itu sinarnya, lenteranya, pelitanya, ghântengnga luar biasa. Ka'dinto para rabu ditutupi oleh perilaku orang Islam sendiri. Mangkana lambâ' bâdâ tokoh pembenci Islam, ka'dinto tiniliti, "Kami mendapatkan Islam," saya ulang, "kami mendapatkan Islam di negara bukan Islam. Tapi kami tidak mendapatkan Islam di negara Islam." Ka'dinto orientalis bilang, "Engko' rèng abâs è negara Islam dhibi' ko' ta' mendapatkan Islam. Tapè orèng jârèya sè bânnè Islam ma' mendapatkan Islam." Artèna napa? Nèng negara yang mayoritas Islam, kèng kalakowanna bânnya' tidak mencerminkan syariat Islam. Torèna pon san-mèsan kasmarè sakalè. Mangkèn nèka kaulâ bân ajunan seringkali mendapatkan orang Islam yang mencerminkan ketidakjujuran. Bahkan menjadi pelopor orang yang tidak jujur. Buktinya apa? Mangkèn ka'dinto ampon dâpa' ka sèttong zaman, orèng yang tidak amanah dipercaya, justru orang yang jujur tidak dipercaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa sampèyan ma' ta' jujur? Anapa mangkèn ma' bânnya' orèng ta' jujur? Karena menganggap bahwa jujur nèka palang. Padahal Kanjeng Nabi sudah mewanti-wanti lambâ', "Taharraus sidqa wa in ra'aitum anna fihil halaka fa inna fihin najata." Berusahalah kamu jujur, walaupun kamu menganggap dalam kejujuran itu akan hancur. Ingatlah, orang jujur pasti selamat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rèng jujur malarat mangkèn. Èngghi, Bu? Apalagi bâdâ HP nèka. HP nèka ngajhâri ta' jujur. Ampon berangkat, èngghi, padahal kèdung-tèdungan. Segghut. Bâdâ. Sip. Survei membuktikan. Padahal Kanjeng Nabi adhâbu, sowarghâ rèya bâdâ tello' tingkat. Rabab, wasat, a'la. Hadis Abu Dawud. Rabab, rabadah, rabab, wasat, a'la. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana za'imun, ai ana dhaminun." Engko' nangghung. Nangghung ko'. Tanggung jawab ko'. "Bibaitin," bhâkal maso' ka sèttong roma, "fi rabadil jannah." È sowarghâ bâbâ, "liman tarokal mira'a wa in kana muhiqqan." Èkaandi' orèng sè ta' lebur berdebat walaupun dia benar. Ta' adhu orèng lè'èr, ta' adhu mennang. Engko' ajamin, jârèya maso' sowarghâ. Fi rabad, rabad. È bâbâ. "Wa ana za'im," engko' nangghung, "bibaitin," bhâkal maso'a ka roma, "fi wasatil jannah," è sowarghâ nga'-tengnga'an, "liman tarokal kadziba wa in kana mazihan," èkaandi' orèng sè ta' pernah lècèk, ta' pernah dusta, "wa in kana mazihan," sekalipun dia bergurau. Jamin mè' ko'. Èjamin, jârèya neng-enneng è roma è nga'-tengnga'an. "Wa ana za'imun bi baitin," dan saya juga menanggung orang itu akan dimasukkan dalam rumah, "fi a'lal jannah," sowarghâ kètègghiyân, "liman hassana khuluqahu," bagi orang yang berusaha untuk memperbaiki akhlaknya. Engko' ajamin, ajârèya palèng kètègghiyân ghu'-lagghu' è sowarghâ. Malar moghâ kaulâ ajunan, na' poto kaulâ ajunan, dhâddhiyâ orèng-orèng sè malolo kèr-mèkkèr akhlak. Pa'-mateppa' akhlak, sehingga akhlakka manis. Nalèkana tapangghi kerrong, nalèkana tapangghi kerrong, tapangghi sakalèyan, terro tapangghiyâ polè. Wahai orèng Sumenep. Iyâ kan Sumenep. Wahai orèng Sumenep. Bâdâ sè dâri Sokobâna Sampang. Wahai orèng Madhurâ. Polana ghulâ Mekkasân. Tako' pas bâdâ sè dâri Bhângkalan. Wahai orèng Madhurâ. Mènabi toron è masyarakat, kadhâ'aghi akhlakka katèmbhâng èlmona. Èlmona toro'aghi è budina akhlakka. Jhâ' patabâli'. Èlmo bâ' adâ', Akhlak bâ' budi. Lopot. Akhlak bâ' adâ', èlmona bâ' budi, toro'aghi. Anapa? Imam Ruwaim pernah berkata, "Ij'al ilmaka milhan wa adabaka daqiqan." Ilmumu itu jadikan garam saja. Akhlakmu itu jadikan tepung. Dhâddhi mon amessa' jhâ' nya'-bânnya' bujâna. Accèn. Sala accèn, paè'. Kèng mon sampèyan nèka para rabu mènabi ngèdhâ'ân akhlakka, èpabânnya'an akhlakka, berarti mon amessa' èpabânnya'an teppongnga. Teppong ka'dinto para rabu selalu sesuai makè èpapolonga bân napa bhâi. Èpapolong bân ghedhâng, dhâddhi dhâng-ghuring. Èpapolong bân ajâm, pas ghântheng monyèna, Kentucky Fried Chicken. Èngghi kan? Kentucky Fried Chicken. Lerres, ghi? Dhâddhi bahan dasarnya adalah bahan teppong. Bahan dasarnya adalah bahan teppong. Dhâddhi ngèrèng akhlakka. Pasèpa', terutama nèka bagian ahwal nè. Musleh nè kan ahwal, sampèyan ahwal bânnè habaib. Laèn mon nèka nè. Apa nèka sanaosa ta' alèm, ta' dâ' remma, panèka molja ampon. Bâdâ dârâna Ghustè Kanjeng Nabi. Mon ghulâ bân sampèyan, ambu ghâllu no èbher ghâllu. Musleh rè mon ta' andi' èlmo, ta' èangghep sakalè, yâ. Adâ' moljâna sakalè. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan, apapun yang terjadi pada habaib, sampèyan jangan banyak komentar, neng-neng, nondhu. Paham? Tako' cangkolang. Beliau ka'dinto adalah Safinatu Nuh. Ca'èpon Kè Maimun Zubair, beliau ini adalah Safinatu Nuh, adalah sampannya Nabi Nuh sè bisa masalamet dâri banjir-banjir. Mangkana mangkèn nèka para rabu ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, teppa' ka molod luar biasa, bân. Luar biasa. Bânnè molod sabiyasana. Nèka, dhu habaib sadhâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ampon, ghulâ ngampong. Ghulâ sè èonjhâng bârâ' tèmor dâjâ lao'. Yang polana ngampong ka datuknya beliau. Sè carèta'aghi datuknya beliau. Aduh, mat magawat. Arè nyaman. Rèng lowar oma tao ka rèng dâlem nèka. Tang parèksa mèmpè ponapa Habib Muhammad. Ma' bâ' ngonjhâng ghulâ rè kan. Ghulâ molaè ghellâ' ta' èpanyaman neng-neng, haram la ta' èpanyaman. Sènga' ta' langkong. Èpakè tabu' ghulâ. Ayo, pellowan bhâi bânnè. Pellowan nèka. Ghulâ engko' apidatoa neng èman ka'emman, ghuru makè la rèng 30.000 mayu. Kèng mon habaib kabbhi kadhâng nèka, buh, ojhâng jhâ' lapon. Makè bherri'na kipas ojhâng. Awan apa para rabu? Kala kabbhi nè. Mowa kala. Ta' bisa, jhâ'. Kamoljâ'ân. Allahu Akbar. Aduh, aya. Bârâmma rèya. Jhâ' ghellâ' makè bâ'ân mayong ghâdhâna. Ampon, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pas ghi' buru, pas èberri' korsè kaulâ soro toju', kajâ' ommat towa. Uru. Yâ la toju' areng-bhâreng bhâlâ bâlengngen paghi' soro toju' yâ. Pon, mari para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Yâ, tapè jhâ' rèng la tugas tokang ceramah. Bilâ la èpakon, sala, yâ mayu enjâ'. Pon. Tong, mari, pon. Dhâddhi, ayo. Kaji lagi, gali lagi. Untuk apa? Untuk kita tetap membangun hubungan emosional cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor dua, bâdâ hadis sahih. Ghulâ sering kali mènabi maca hadis ka'ènto, bâkcit-ngècit kadhi ponapa. Sanèka hadis. "Inni la a'rifu hajaran bi Makkah. Kana yusallimu alayya qabla an ub'atsa. Inni la a'rifuhu al-ana." Rawahu Muslim. Engko' ghi' sabellum diutus dhâddhi nabbhi, Bâto-bâto è Mekkah rè ngolok salam ka engko'. Bâto-bâto è Mekkah rè ngolok salam ka engko'. Bâto dimma'an sè ngolok salam ka sèngko', engko' sampè' satèya tao jhâ' bâto jârèya bâdâ è dimma. Kèr-bâlikèr to-bâto ro sapa'an sè ngolok salam ka engko' è Mekkah ro, ko' tao posisina dimma, enga' apa, kènè' rajâna, paham. Mangkana ca'èpon Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, è Rusaifah, mon bâto sè ngolok salam ka Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi apal, apa polè kaulâ ajunan sebagai ummatnya sè ngolok salam ka Ghustè Kanjeng Nabi, maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka Nabi pagghun apal sèra'an sè maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana para rabu, tidak sederhana orèng sè lebur maos shalawat. Tidak sederhana. Nèka jhâ' bhândhing bân ollè dhunnya, Pak. Orèng maca shalawat lancar rejhekkèna, orèng maca shalawat tèngghi dârâjhâddhâ, orèng sè maca shalawat bhâkal èpalanjhâng omor. Tidak seberapa dibandingkan nikmat ini. Apa nikmat itu? Kita membaca shalawat, Nabi kenal kepada orang-orang yang membaca shalawat. Nèka nikmat terbesar sè ta' nèng porop bân pèssè amiliatan. Lailatan usriya bihi sallallahu alaihi wasallam. Anèka kan Nabi Muhammad è bâktona Isra Mi'raj. Adhu, la bâliyâ polè. La tadâ' pentol ngarana. Abu, abu, abu. Dâteng polè. Abu. La tadâ' ngarana pèssè. Marèna polè, Cong. Arèya polè. Bro, kelompok aulia, bro. Kelompok rèng wali-wali. Rèng wali-wali, bro. La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ta' andi' tako', ta' andi' sossa. Ta' tao jhâ' bâdâ Habib, ta' tao jhâ' bâdâ Kèyaè. Nang-tennang. Ulu, bânnè la. Pon, bâdâ lagi. Dikenal oleh Nabi Muhammad, ka'dinto nikmat yang sangat luar biasa. Mengapa? Kita tahu, kaulâ ajunan ka'dinto, dâri standar ibadah sè masalamet nèka ghun bâdâ, tapè untuk ke atas dâri standar, dhâng-kadhâng èkorangè bân maksiat yang semakin masif di taon 2021. Sampèyan ahli ibadah, oke. Sampèyan ka'dinto para rabu mènabi ibadah sunnah, nawafil, dâlâ marè kakabbhi. Tapè dâri sakèng rajâna ujian samangkèn ka'dinto para rabu, mangkèn panèka kaulâ bân ajunan sudah tidak bisa lepas dari dusa-dusa. Sehingga orèng sè mempertahankan aghâmana Allah di akhir zaman kal qabid 'alal jamrah. Wa dzalika li qillatil a'wan wa katsratil adad. Kenapa? Kok sebagaimana memegang bara api? Karena pada waktu itu, ghi ternyata mangkèn nèka. Karena pada waktu itu, ghi samangkèn nèka, mon orèng negghu'in aghâmana Allah sè sekken, itu sakonè' pendukungnga. Bânnya'an sè ta' patè adukung. Mon sè dâ-nyalèndâ ghuru bânnya'an adukung. Bâji' ghulâ. Mè' pas bâdâ adhâbu Sayyidatina Khadijah Nasrani. Ta' kèng mènta tèmpak orèng, pon. Bulènyet ngèdingngaghi, pon. Kèyaè kadhâ' nèka sè ètoro' mangkèn. Allah. Meragukan Sayyidina Abu Hurairah. Abu Hurairah itu sahabat. Itu betul apa tidak? Ma' bisa. Kèyaè kadhâ' nèka sè ghâbây pandum mangkèn. Torè, Pak. Kaulâ bân sampèyan jhâ' bân-sarombân mangkèn mèlè ghuru. Aèng nèka bisa èènom mon sombherra bersè. Mon sombherra kotor ta' nèng ènom. Ma' bisa sè nga' nèka sè ghuru. Pangoca', itu ada dasar apa? Pangoca' cinta ka Kanjeng Nabi, cè' cangkolang ka Sayyidatina Khadijah. Ngèrèng. Amolod adâ' remmen. Mon kadhâ' nèka. Mon neng-enneng can cinta-cinta. Ghellâ' mon la ka kalowarghâna Kanjeng Nabi, la cè' cangkolangnga, ca' kasar la korang ajhâr kadhâ' panèka. Paghi' malolo ka ghuru. Billahi cermel. Pas ngoca', "Itu wali." Wali apa? Bânnè waliullah, waliullah. Tinggal ta' napa? Kalau ada orang membenci keluarga Nabi, kita harus wajib membencinya. Tinggal, ghi, tinggal. Ngènom marèna, ghi. Nah. Kaulâ la ngètèk jhâ' ghi' jhân tambâi. Matemmo marèna, ghi. Tinggal, engko' bâ'-abâ'ân sè koca'è korang ajhâr, bucco', patè'. Empon èyatorè, tapè jhâ' enga' jhâ' di-ngodiyâghi mon ka keluarga Nabi. Napa polè pa' ka Sayyidatina Khadijah? Allah, bâ'-abâ'ân nèng atawassul lèbât Sayyidatina Khadijah, kan? "Sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, bi Khadijatal Kubra wa Fatimataz Zahra." Abah. Ah. Maddhep ta' eddhep ongghu ka padâna. Pas dâ' remma ana' ghulâ bân sampèyan 20, 30 taon sè bhâkal dâteng. Jhâ' mangkèn nèka kabâdâ'ân kadhâng nèka. Naudzubillah. Ghulâ la ngètèk. "Hatta idza lam yubqi aliman, ittakhadhan nasu ru'usan juhalan. Fa aftau. Fa su'ilu, fa aftau bi ghairi ilmin. Fa dhallu wa adhallu." Allah. Bilâ rèng alim la ta' èdhep-èdhebbhi, orèng sè dhâr-bhendhâr jhât la alim ghuru ta' èdhep-èdhebbhi, bhâjhât la ta' tersisa. Akhirnya mereka, orang-orang itu mengangkat pemimpin-pemimpin yang bodoh, sè ta' ngartè ka aghâma. Di-budina pas ètanya'aghi tentang aghâma. Fa aftau bi ghairi ilmin. Mereka akhirnya memberikan fatwa tanpa ilmu. Fa dhallu wa adhallu. Mereka sesat dan menyesatkan kepada orang lain. Dâpa' nèka pon ghu'-lagghu'. Ponapa? Badiru bil a'mal. Fasatakunu fitanun napa? Kadhulmil lailil mudhlim. Èngghi. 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 Yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Wa yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran. Mara bâbânnya' alako bhâghus bâ'na. Sakejjhâ' aghi' rè bhâkal bâdâ fitna-fitna padâ bân malem-malem yang gelap. Bâdâ orèng lakè', yumsir rajul mu'minan. Rè-sorè bâdâ rèng lakè' andi' iman. Wa yusbihu kafiron. Ternyata ghu-lagghu la kafir. Wa yusbihu mu'minan wa yumsi kafiron. Ghu-lagghu andi' iman, rè-sorè la kafir. Anapa? Kabâdâ'ân nga' nèka. Ngastètè, ngastètè. Torè abâli ka konana, jhâ' bâs-talambâs ka bâgiyân apa iyâ? Perkembangan zaman. Mara toro' perkembangan zaman, tapè mon kèrana ghulâ bân sampèyan ka'dinto kebablasan, ampon, ampon. Pagghun ta' ra-mara ngala'a konana bhâi, ta' èngghi? Èngghi. Mangkana prinsip pesantren itu kan ada. Apa? Al-muhafadhatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Seppo-seppo lalampan seppo, ètegghu'na. Mon bâdâ sè anyar, ngala'a kor lebbi bhâghus katèmbhâng sè seppo. Mon ghun dhâ-padâ, jhâ. Mangkèn nèka bânnya' kabablasan mangkèn. Mellè pentol ghi, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Torè, torè. Mangkèn osa ngastètè. Maraknya informasi, semakin derasnya informasi. Bânnya' mangkèn la orèng la ta' ngajhi ka kèyaè, ta' ngajhi ka habaib, tapè ngajhi ka lewat media sosial, di-budina pas share lèngsèr dâri jhâlân sè salorossa. Nabi Muhammad lambâ', Pak, pernah aghâbây garis horizontal, maaf, vertikal. Èpalanjhâng ka attas ka bâbâ. Pas è kanan ka'dinto, èpabânnya' kèya. È kacèr, èpabânnya' kèya. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, maos ayat, "Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu, wa la tattabi'us subul, fatafarraqa bikum an sabili." Tang jhâlân rèya rè loros, fattabi'uhu. Mayu noro' bân. Wa la tattabi'us subul. Jhâ' atoro' jhâlân-jhâlân sè laèn rèya. Makè paddhângnga bhâghus, congngo ghâllu bâk ngadâlem. Congngo ghâllu bâk ngadâlem. Sènga' jhâ' toro' jârèya mon ta' ghenna. Wa la tattabi'us subul, fatafarraqa bikum an sabili. Gara-gara atoro' jhâlân-jhâlân sè laèn rèya, akhèrra bân lèngsèr bercerai-berai dâri jhâlân Allah sè loros. Satèya. Ayo du'aaghi na' poto ghulâ bân sampèyan, tauhid apa sèpa'? Tauhid apa teppa'? Pacinta ka Allah, pacinta ka Rasulullah. Kenalkanlah Rasulullah sebelum mengenalkan selain Rasulullah. Mangkèn nèka bânnya' na'-kana' kaulâ bân sampèyan kennal ka artis, kèng ta' kennal ka Rasulullah. Betul? Bu-ibu'en. Tao. La ta' èdhep. TikTok ètoghuwi. Tratatatatata. Sinetron ta' ambu. Dâlâ kaloppaè sè adidi'ân ana'. Negara asal beliau-beliau ini, di Tarim itu, orèng amèmpè Kanjeng Nabi biyasa. Mon ghulâ bân sampèyan kan ap-sa'ap. Anapa parana, Bu? Karena umi-umi beliau-beliau itu di Tarim katanya, kalau mau menidurkan anak, bukan diceritakan macam-macam, tapi diceritakan sirah nabawiyah. Cerita tentang kenabian. Mon ghulâ bân sampèyan mangoca', kancil ngèco' ghedhâng, tèmon, aduh. Kancil ngèco' tèmon, ghedhâng, pètabâng bân patè. Iyâ, pas mèmpè bâng-tabâng patè. Ayo. Obah, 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 obah. Peradaban Islam itu hancur gara-gara tiga. Apa? Hadmil usrah. Ai bitaghyibi dauril um. Sè pertama adalah peran ibu itu dihancurkan sehingga para ibu tidak peduli kepada anaknya dan mendidik anaknya. Jadi, keluarga-keluarga Islam dihancurkan. Lewat apa? Perang. Ta' kèra mennang, Pak, mon aperrang, Pak. Mon kan bâ kèng bâ kalowar kabbhi rèng Indonesia sesama Islam. Ta' kèra mennang. Rok-kèrok Islam. Mon ta' mangkat makè rèng ta' abhâjâng. Makè rèng ta' abhâjâng, mangkat mon Islam rok-kèrok. Mon kan secara fisik. Tapè mon non fisik, sinetron. Terus kemudian makanan dan lain sebagainya, ta' èghâressa, dhi-budhina cor-ancor bâriyâ. Lerres, ghi? Yang haram sudah dianggap legal. Ghulâ mon nerrangaghi nèka tako' wah dâpa' man-kamman. Apèlè sampèyan, mon mangkèn. Mon ta' andi' visi, misi, bân pisi. Jadi, mah. Ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pisi. Kala. Kala ta' kala? Iyâ jhâ' bâ'na tokang ngalan. Dhu jhâ' dâri sakabbhiyânna calon padâ kala. Angoca', kemma bânnya' rè. Mon dhu aghellâ'. Mon dhu angoca', maè kala, bukè. Yang moy kana mangkèn, dhâddhi ta' kèra bâri' ghânèka, kowa. Bâdâ sè sanèka. Mangkana jhâ' nyala'aghi mon bâdâ pamarènta, ghânon. Mon bâdâ pamarènta ta' èjâb ka sampèyan, jhâ' la marè kala kadhu. Jhâ' ghellâ' ongghuwân, kan. Bhender? Ghulâ enga' ka dialog ka Sayyidina Ali, lebur, cerdas ongghu. Bâdâ orèng mator, "È masa kepemimpinan Abu Bakar ma' saè Ali. Omar saè, Osman saè. Sè dâpa' ka ajunan ma' terjadi disintegrasi. Apa-napa, Ali?" Sayyidina Ali jawabna, soal apa jawab Sayyidina Ali? "Ma' ta' mapan, mon ghi' masa Abu Bakar jhâ' ra'yat engko'. Omar, Osman, ya mapa? Jhâ' ra'yat engko'. È masa Omar, ya bhâghus, ra'yatta Osman, engko'. È masa Osman bhâghus, ra'yatta engko'. Engko' mimpin, pas ra'yatta kakè. Pas ra'yatta jârèya bâ'na, ya ma' ta' rosak ka jârèya rèng abâ'na jârèya." Dhi-budhina beliau pas adhâbu, nèka dhâbuna. Cerdas beliau, jât. Napa dhâbuna? Bângaseppona habaib nèka. Nèka dhâbuna. Èdingngaghi. Shalahul ummah bi shalahil a'immah. Wa shalahul a'immah bi shalahil ummah. Ra'yat rè bhâghus apa can pamimpinna? Kèng pamimpin rè bhâghus, ya apa can ra'yat? Mon bi' ra'yat èdhut-oddhut pèssèna. Bâkto pèlèyan, ya aghântè'na sanna dhâddhi. Paham? Iyâ, iyâ. Yâ, ta' repot-repot. Ampèyan, pokokna jhâ' la nyala'aghi sapa, padâ ta' ghenna la, iyâ, marè la. Mangkèn kabâdâ'ân nganè, waduh, taonè. Lesso ta' iyâ. Mangkana bhâjâng rè kan malarat, khoso'. Jhâ' jân meddhem, jân metto nang-konang. Hah? Jân mon meddhem kan makro kan, mon neng fikih dasar itu, mon meddhem. Kecuali, bâdâ kecuali ta? Kecuali pajhât bâdâ tembok muzawwaq sè bhâr-ghâmbhâr meddhem. Ma'lè abâ' bisa khoso'. Jhâ' sanna meddhem. Metto nang-konang. Jhâ' ta' model, man. Iyâ, iyâ la. Ah, arapa? Fudulan nadrah. Ngabâs bânnya' ghâllu. Mangkana dhâbuna ulama, "Wa man taraka fudulan nadrah wuffiqa lil khusyu'." Sapa orèng sè atina bânnya' lubâs ngabâs, wuffiqa lil khusyu', dia akan diberi kekuatan dengan Allah untuk khusyuk. Jadi mangkèn bânnya' lu ngabâs mangkèn. Kamma kè? Apa rèya? Jhâ' tambu sakalè. Jhâ' sacas tello kalè saarè. Iyâ, mon sè dhâr-bhendhâr. Mon sè kèrèmè kanca sè yâ-dhâriyâ rowa. Kan bâdâ masa ta' ngartè. Enjâ' rèng padâ towan rèng. Iyâ kan ta' kèra abhânta mon ta' pangalaman. Ta' èabâs, data bâdâ. Sè ngèrèm dipercaya, èsangghu la kèrèman napa, èsangghu mè' la kabhâr bânjir apa. Mangkana teppa' ka bânjir jârèya. Jhâ' ghellâ' bân buk ta' tao apa neng-neng. Arè usus rèya, arè. Pon. 3.30, pon. Iyâ, mellang. Mon ta' korang, kan. Jadi, neggu'-neggu' polè, coba, coba. Jhâ' la ngampong ka Habib malolo. Mayu ngonjhâng polè. Jhâ' la bilâ, deh. Awan. Huh, pon, berrâ' mangkènè ka tugas kaulâ. La, berrâ'. Ampon, Bib, jhâ' ngonjhâng polè, Bib. Ngonjhâng habaib laèn. Wah, bânnya' habaib, habaib, Bib, sè apidato, Bib. Huh, tawangan. Adâ teppa' ka sè lopot, kan, tuh. Oma tao ka rèng dâlem. Sè pidato rèng dâlem, ta' pas lopot, ya. Pon, terakhir, kaulâ matora. Iyâ, bâ'na ta' nèng abhâjâng. Atoro', Pan. Oh, ya. Mon rèng binè' korang. Anu, ya, la sajjhâm paghi' ngoca', "Ghun dâ' iyâ." Padahal la sajjhâm. Pon. Terakhir, kaulâ matora ka panjhennengngan ghi, sanèka. Dan kaulâ bân panjhennengngan samangkèn ka'dinto sè hadir, bilâ ampon la maos shalawat tèbâ ghellâ', èngghi. Bilâ ampon amolodhân tèbâ ghellâ', kita berharap sanèka. Kenikmatan ini jangan sampai hilang dalam hati kita. Paham, ghi? Nèka kan nikmat. Luar biasa. Arassa'aghi abâ' syauq, rindu kepada Nabi Muhammad. Semoga kenikmatan ini tidak hilang dalam diri kita. Tidak tercerabut dalam hati kita. Dan semoga ini kita sampai bisa membawanya sampai ke dalam kubur. Lah, bilâ la sampè' èsambi ka dâlem kobhur, "Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi." Bhâdhân sè è dâlem atèna bâdâ cinta ka Nabi Muhammad, demi Allah, tana ta' bângal maancor bhâdhân jârèya. Kèng ghun permasalahannya adalah, bagaimana kita bisa cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi, mon bâ'-abâ'ân tidak pernah belajar sejarah Nabi? Wala, wala. Wah, ghulâ la towa ghi' paghi' asakola polè. Ngajhi. Ngajhi kènèng pangajiân-pangajiân. Ka'dinto kan bâdâ majelis ka'dinto. Majelis. Noro' ajunan. Noro'. Jhâu, kè. Ta' arapa. Dhu mon lambâ' sahabat ghuru adhârâ sampè' berkilo-kilo, ratusan kilo. Ghun atanya sèttong hadis. Mon samangkèn sampèyan nompa' mobil, sengka sè ngajhi. Èngghi, na? Èngghi, bhender, ghi? Atokar bân binèna malolo. Wah, wah, atokar bân binèna pas ngajhi malolo, èngghi. Jârèya polè. Mon bab rèng binè', malolo ta' lem aman. Èngghi, Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ghânèka. Ca'na dâ' remma untuk belajar sejarah. Sudah tidak bisa, Bib. Saya ini sudah tidak bisa, ompama. Ya, torè ma' manyemma' ka dzurriyyana. Torè ma' manyemma' ka jelis-majelis sè nyebbhut Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ majelis maulid, hadir. Bâdâ majelis maulid, hadir. Bâdâ majelis maulid, hadir. Coba, mon orèng hadir ka majelis maulid jâèpon Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, tempat ka'dinto. Nèka èkalèlèngè bân malaèkat, sambil lalu mendoakan rahmat kepada orang yang ada di dalam. Bân nèka jâèpon tempat ka'dinto èpasalamet. Mon tempatta salamet, apa polè sè hadir? Dhâddhi, sampèyan mangkèn ngartè ta' ngartè, hoso' ta' hoso', salamet la. Kan nyaman. Ghi' ollè berkat. Teppa' ka ibadah sè cè' nyaman. Èngghi, nyombhâng ta' nyombhâng. La ollè berkat kan, nyaman. Ghâgghâ, mon engko' kan ghi' pèndhâ ojhâng. Sè mutlak, sè nerrangaghi. Sampèyan jhâ' ghun ju'-toju'. Mon habaib jhâ' rèng dâlem. Mon sampèyan. Paghi' mangkèn, paghi' èpasalamet sampèyan. Buh, Madhurâ nèka mon ta' bânnya' majelis-majelis maulid, amba èghulung la, Ka'. Apa narkoba mon maèn kan bârâmpa kilo mon kadhung èkennengngè Madhurâ. Jhâ' pakilowan. Èngghi, nah? Apa èghulung, èghulung. Apa lè Madhurâ nèka kan pè'-copè' èkalèlèngè tasè'. Apa, mon ta' bânnya' majelis maulid. Dhâddhi, ghulâ yakin carètana trè-santrèna Abu Yazid Muhammad pernah amèmpè è Madinah jâèpon bâdâ papangghiyân. Ka'dinto sè tapangghi bân Rasulullah nè asop-sop, asop-sop. Sop pertama nè rèng Indonesia. Sop pertama nè rèng Indonesia. Sampè' Abu Yazid Muhammad mator ka Kanjeng Nabi, "Kènto ma' sop pertama rèng Indonesia, jhâ' sakèng apa sa Madhurâ." Napa jâèpon Nabi? "Ada orèng cinta ka engko' padâ bân cintana rèng Indonesia." Buktèna, molodhân ta' lemmar. Mangkèn bulân napa jhâ' la bulân Rasul. Jhâ' orèng amolod ghi' ta' mar. Mon neng naghârâ lowar mungkin itu bâdâ majelis, ya, majelis, ya. Majelis Habib nèka, majelis Habib nèka. Mon neng Indonesia jhâ' bânnè majelis, perorangan nangghâ' molod, perorangan nangghâ' molod, perorangan nangghâ' molod. Laèn majelis. Berkat jâ-rajâ. Sènga' mon dâri bârâ', bol ghâbây berkat. Tembak biasa mon tembak. Sobluk. Ghulâ dhing-ngèdhing, ngèdhing, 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 ghi. Orèng nangghâ' ghâbây nè makabin ana'na. Ghuru ghi' bitong biayana. Ngabi' 200 ko' sè. Ngabi' 300 ko'. Kèng mon molodhân ta' èbitong sakalè, akaton kobâsa. Mènabi amolod pas èparajâ. Nèka orèng Indonesia. Mon èpakaènè polè, Indonesia nèka sè cè' lebura ka molod, ya Madhurâ. Mon èpakaènè'an polè, mon ghi' buru kan Indonesia. Dhâddhi Indonesia mon èpakaènè polè, Madhurâ. Madhurâ. Apa mon kèng jhât pas corona dhing ngamok è Madhurâ, sè palèng bânnya' abin rèng Madhurâ. Jhâ' rèng soro amasker aroko'. Adâ' mon ka Madhurâ. Ini majâtan. Adâ' mon ka Madhurâ. Iyâ, jhâ' Madhurâ dilawan. Jhâ' rèng dilarang kencing di sini, ngerset ke di sana. Mon Madhurâ. Bâh, ma' kemmè jârèya. Jhâ' bâdâ tolèsanna, bâdâ kan dilarang kencing di sini. Engko' di sana. Mon Madhurâ. Pokokna bânnè la. Bânnè. Nah. Dhâri ka'dinto, kita ka'dinto para rabu, alhamdulillah, berada di Madura, sè lebur ka majelis-majelis maulid. Dhâr terrosa barokah. Mandhâr terrosa manfaat. Bân kaulâ ajunan dhâr ollèya manfaat kalabân kasalameddhân taka hajhât bân to-poto, malar moghâ èjhânjhiyâghiyân, ghuru, "Wa barakatu mulazamatis shalah wassalam alan nabi talhaqu bil walad wa bi waladil walad." Orèng barokah, barokana orèng istiqomah maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto bhâkal èsèlènaghi ka pottrana bân èsèlènaghi ka kompoyya. Dhâddhi, mon ca'èpon Kè Kholil As'ad ghuru, pokon mon bâdâ orèng lebur maos shalawat ka Kanjeng Nabi, ana'na mon ta' kabbhi sala sèttongnga, pastè èparèngè kaajaiban kamoljâ'ân sareng ajunanèpon Allah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.